بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. الفصل السادس في حب الجاه. Bermula pasal yang keenam pada menyatakan hubbul jah. Adapun hubbul jah, yakni kasih akan kemegahan, maka yaitu dicela oleh syarak. Firman Allah Ta'ala, "تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين." Pasal yang keenam daripada 10 pasal yang membicarakan tentang akhlak-akhlak tercela. Pada menyatakan hubbul jah. Arti hubbul jah, yakni kasih akan kemegahan. Itu bahasa Melayu. Kasih artinya cinta. Artinya katuju. Bahasa kita itulah. Arti jah, kemegahan. Itu bisa jua diartiakan kekuasaan. Arti kekuasaan pulang, berkuasa atas orang lain, sesama manusia. Jadi ini ngarannya jah. Jadi bisa aja tuh diartiakan jabatan, pangkat. Nah, itu jah ngarannya. Jadi walau ini bukan urusan awak kada, tetapi ini mungkin ngarannya martabat tinggi daripada orang lain. Walau boleh jadi awak tarandah pada orang lain. Cuma ini ngarannya di atas, di atas orang lain. Jadi seorang di atas, orang di bawah. Bisa ngarannya kita atasan, nang di bawah tu biasa dingarani bawahan. Nah, itu jah ngarannya tah. Dan musti ada, nang ngaran jah itu musti ada. Kada kawa kita ni, kada kawa sama barataan. Di rumah aja ada ngarannya kapala rumah tangga. Di kampung ada kapala kampung. Musti ada nang tinggi. Di organisasi ada ngarannya katua, sekretaris, bendahara. Masing-masing tu musti memang harus ada. Itu barataan disebut dengan jah. Nah, nang tercela itu bukan jah. Nang tercela itu adalah hubbul jah. Nah, ini supaya dipahami dahulu tah. Hubbul jahnya itu nang kada bagus. Cintanya itu, arti cintanya tu ingga handak di atas urang lain aja. Itu kada bagus. Ini nang parlu dibuangi. Sabagaimana nang tadahulu lah, nang tadahulu palajaran kita bab nang pasal nang kalima, itu hubbul mal ngarannya. Mal itu sendiri kada tercela, harta itu bukan sesuatu nang dicela, tetapi nang parlu dibuangi di dalam hati kita ngarannya hubbul mal, cinta kepada harta, sehingga tujuan hidup itu cuma sakadar mangajar harta, mangumpulakan harta. Padahal harta itu cuma alat, nang dicintai itu harus nang dituju, yaitu akhirat. Jadi alat itu digunakan untuk akhirat, bukan dicintai. Nah, kaya itu. Nah, kaya itu jua sakarang jah itu. Jadi bedanya, telah bedanya mal itu dengan jah atau hubbul mal tu lawan hubbul jah. Hubbul mal itu ketika kita berkuasa jua sebenarnya, cuma nang kita kuasai itu benda. Harta tadi kan benda, baik duit ataupun nang lain-lain itu benda. Itu di dalam kekuasaan kita. Itu jadi tercelanya tu inya merasa berkuasa, semakin banyak harta, makin besar kekuasaannya. Dalam arti semakin banyak kita kawa manunaiakan napa nang dikahandaki nafsu kita. Nah, jadi di situ nang jadi cintanya manusia tah. Jadi lalu mancari harta sebanyak-banyaknya. Karena harta itu tasarah kita menggunakan, kita berkuasa terhadap harta kita. Dan tasarah kita menggunakannya. Ada rasa kebanggaan, ada rasa kepuasan ketika kita napa nang handak kawa kita laksanakan karena kita ada beisian harta. Handak ini tukar, handak ini tukar. Bukan hanya ditukar aja pang, macam-macam. Kalunya ada masalah, birisakan lawan duit. Nah, judulnya ada duit, urusan lancar. Jadi dengan duit itu penyelesaian bermacam-macam masalah. Nah, jadi ketika banyak duit, kita berkuasa dengan duit kita tadi. Karena duit itu tunduk napa ujar kita. Tetapi ada nang lebih tinggi daripada itu, kalau duit itu masih benda mati. Tasarah kita aja menggunakan, inya kada kawa melawan. Ada perasaan nafsu nang lebih hebat, lebih besar lagi perasaan nafsu, lebih dicintai lagi oleh nafsu, nang disebut dengan jah. Karena jah itu sebenarnya manusia nang tunduk lawan kita. Makhluk hidup nang bapikir saurang, baakal, bergerak, bakahandak, tetapi kawa kita tundukakan, kawa kita atur sakahandak kita, itu disebut dengan jah. Bawah atasan, tasarah haja memerintah bawahan, tapaksa manggawi tarus, ngarannya gin bawahan. Pasukan, tasarah komandan aja. Ujar komandan, "Maju, jalan," bang maju. Hadap kanan, hadap kanan. Itu ada perasaan berkuasa nang kaya itu di dalam jah itu tadi. Itulah nang menyebabkan jah itu dicintai. Kaya itu dahulu tu lah, supaya kita memahami apa arti jah, apa arti hubbul jah, dan apa bedanya dengan hubbul mal. Kanapa maka hubbul jah itu dicela? Nah, kaya itu. Karena kita harus tahu kadudukan kita di dunia ini adalah hamba Allah. Bukan kita ini kaya apa supaya urang tunduk lawan kita, maasi lawan kita, takutan lawan kita, kada wani malawan napa ujar kita. Bukan itu nang dituju di dalam dunia. Nang kita tuju di dalam dunia ini kaya apa supaya kita tu tunduk lawan Allah, maasi napa ujar Allah, takutan lawan Allah. Itu nang dikahandaki. Buat apa saduniaan maasi lawan kita, tunduk lawan kita, bahkan sujud kepada kita, tetapi kita misalnya dimurkai oleh Allah? Kakuasaannya cuma sebentar pahadangan hidup di dalam dunia. Imbahnya sudah mati, tinggal siksanya aja lagi. Kadada badaya napa-apa lagi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kesimpulannya, di dunia itu bukan untuk berkuasa, bukan untuk maatasi urang lain. Nah, tetapi amun handak jua parlu kita atasi, nang penting diatasi itu adalah nafsu kita saurang. Nang parlu ditundukakan itu adalah diri kita saurang supaya tunduk kepada hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini nang ditugasakan. Nang kadang-kadang manusia ini balum kawa lagi malawan nafsunya saurang, balum kawa lagi, balum mampu manundukakan nafsu. Padahal ini nang disuruh, sudah handak supaya urang tunduk lawan saurang. Nah, padahal kita kadada parintah supaya urang tunduk lawan kita tu, kadada suruhan Allah. Cari supaya urang tunduk lawan kita, kadada. Nang ada itu disuruh supaya kita tunduk lawan Allah. Nah, ini permasalahannya. Di situlah tadi kanapa maka hubbul jah, ingin berkuasa di atas manusia itu tercela. Tetapi bukan berarti berkuasanya itu tercela. Karena memang tadi harus ada, kekuasaan itu harus ada. Nah, sekarang tinggal seandainya kita mendapatakan kekuasaan bukan untuk maninggi'i pada urang, tetapi itu sebagai amanah banar aja nang harus dilaksanakan sebaik-baiknya sesuai lawan suruhan Allah. Contoh misalnya, ketika seseorang laki-laki kawin, kemudian beisian anak, otomatis inya diangkat sebagai kapala kaluarga ngarannya. Di situ ada jah ngarannya. Inya menjadi pamimpin di dalam rumah tangganya. Nah, walaupun itu terbatas lah. Terbatas. Artinya bawahannya ya bolehlah wakil bini, kemudian anggotanya anak-anak dan siapa-siapa nang di rumah, inya bertanggung jawab maatur. Itu bagian kecil daripada jah. Itu bukan satu kebanggaan, aku hebat karena aku jadi kepala. Kada, ini nang penting dipandang ini tanggung jawab nang besar. Karena ada tugasku untuk memimpin supaya isi rumahku itu salamat daripada api neraka. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Tugas kalian sebagai kepala rumah tangga adalah menjaga diri kalian sendiri dan isi rumah kalian supaya selamat daripada api neraka. Nah, jadi memang jah itu mesti ada. Kakuasaan tu mesti ada, bahkan mulai diciptaakan kita tu sudah diberi Allah kakuasaan. Tetapi kakuasaan bukan sebagai kebanggaan karena kita di atas orang lain, lalu perlu dicari, dikejar, kada. Tetapi ini sebagai amanah, sebagai tugas untuk maatur bawahan kita. Bawahan nang pertama diberikan Allah kepada kita adalah anggota badan kita sendiri. Jadi kita ini berataan penguasa sebenarnya, mempunyai jah sebenarnya sudah. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih, ujar Nabi. Setiap kamu adalah penguasa dan kamu akan ditanya, dipertanggungjawabkan di hadapan Allah, bagaimana kamu mengurus orang-orang yang dikuasai kamu, bagaimana kamu mengatur rakyat kamu. Itu setiap orang mukallaf. Kullukum ra'in itu setiap orang mukallaf adalah pemimpin, adalah penguasa, dan kita akan ditanya. Jadi apabila kita berpikir kayak ini, nah, aku sekarang sudah jadi pemimpin, nang anggota rakyatku, rakyat nang aku pimpin ada tujuh. Itu aja dulu kita ambil, kada usah bebanyak-banyak tuh. Bahkan amun handak ditambahi, delapan. Nomor satu mata, nomor dua telinga, nomor tiga lidah, nomor ampat parut, nomor lima kemaluan, nomor enam tangan, nomor tujuh kaki, dan nomor delapan hati. Delapan ini disuruh diatur, dijaga, supaya jangan sampai melanggar hukum Allah, supaya melaksanakan suruhan Allah. Atau diringkas tadi, qu anfusakum wa ahlikum nara. Ketika seseorang kawin, maka sekarang inya bertambah rakyatnya, karena istrinya di bawah tanggung jawabnya. Maka berarti ada 16 nang wajib dijaga. Amunnya kita hitung lawan hati tadi tah, delapan kali dua, 16. Ketika baisian anak saikung, tambahi pulang delapan, 24. Nang kaya ulun misalnya anak lima sudah, coba hitung. Tambah diri bini lawan saurang berarti batujuh sudah tah. Tujuh kali delapan, nah, berapa? 56 lah. 56 sudah baisian rakyat. Perintahnya sabuting aja nih, qu anfusakum wa ahlikum nara. Itu jah. Jah nang sudah diberi Allah. Jadi seharusnya kita lawan jah ini ada rasa takutan, baisian jah tu ada takutan, ini ada tanggung jawab besar, kaya apa jua kah aku nih memelihara diriku, maurus biniku, maurus anak-anakku nih, supaya sabuting aja jangan sampai masuk neraka. Apabila kita marasa nang kaya ini, nah, hakunlah kita ditambahi. Nang sebenarnya kada tanggung jawab kita. Lalu kita saurang nang bacacarian supaya tambahan kakuasaan, tambahan kakuasaan, tambahan jabatan. Sebenarnya kada kapingin lagi. Karena nang ada-ada nih aja sudah kita kada tantu nih kawa kah maurus kada kah. Nah, tetapi urang nang kada paham kaya ini, merasa hebat tadi ketika bapandir didangarakan urang, ketika memerintah dituruti urang. Iya, nang di situ barabut-rabut handak jadi pamimpin apa-apa, mencari supaya dipromosiakan naik jabatan dan sebagainya di mana pun berada. Ini karena kada paham masalah beban amanah nang ditanggung oleh seorang pemimpin. Karena kajahilan inilah timbul penyakit nang disebut dengan hubbul jah. Jadi jangan ada cinta tadi, walaupun kena bila memang sampai waktunya, sampai waktunya itu diminta oleh urang, model kaya tapaksa kita harus mangisi, itu boleh aja diterima. Tetapi bukan dasar cinta, tetapi dasar ini adalah amanah daripada Allah. Kaya itu nang dilakuakan oleh ulama-ulama bahari, contohnya misalnya dimulailah dengan Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Ketika Rasulullah wafat, lalu rapat orang Islam, Mereka berkesimpulan bahwa harus ada pemimpin. Kada mungkin kita kada boleh kadada pemimpin. Karena itu daripada peraturan agama jua, peraturan Allah, peraturan Rasulullah. Nabi itu memadahkan betiga aja, ujar Nabi, ikam nih ada takumpul betiga, handak bepergian ke mana pun, itu sebelum tulakan angkat dahulu saikung jadi pemimpin. Karena bilanya kada kaitu kaina kacau. Nang ini handak kaya ini, nang ini handak kaya ini, kaina lain-lain. Jadi musti ada kapala rombongan itu musti ada. Dan itu memang peraturan sampai itu secara manusia, jangankan manusia, binatang aja tah, itu beisian peraturan kaya itu. Di dalam kelompok warik musti ada kapala warik. Lihat ya, ya kalo binatang-binatang ada harimau, singa musti ada kapalanya, pemimpinnya. Nang tatapi nang kada bagus tadi jangan sampai kaya binatang bakalahi berabut handak jadi kapala. Coba lihati bubuhan warik tadi tah. Siapa kaina nang paling jagal, paling kuat tanaganya, paling gancang tanaganya, itu kaina nang jadi kapala. Karena memang warik kadada masalah pang, memang pamimpin diperluakan. Ada warik kadada tanggung jawabnya, napa-apa kan nang digawi oleh anak buahnya. Nang penting inya paharatnya. Nah, sifat binatangnya manusia ini nang mendorong inya hubul jahil tu. Seandainya memang kita kaya binatang aja, hidup kita sebatas di dunia, memang hebat kalau jadi penguasa. Kalau kapalanya warik tadi tah, itu bini, inya dulu memilih, nang lain sisanya. Makanan inya badahulu memakan, nang lain sisanya. Kaya itu, itu kekuasaannya tah. Itu terjadi pada zaman-zaman primitif tu kaya itu tah. Bahkan ada satu suku di Afrika, bilanya orang kawin, itu bibiniannya itu kada boleh dikumpuli oleh nang laki sebelum dikumpuli oleh kepala suku dahulu malam pertamanya. Wah, nyaman banar jadinya. Nya handak kaya itu jadi kepala suku di Afrika aja situ tulak. Nah, ada kita nih kada. Allah sudah menurunakan kitabnya Al-Quran. Allah sudah mengutus Rasulnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjelaskan apa itu kehidupan nang sebenarnya. Yaitu bahwa di dunia ini adalah supaya kita tunduk lawan Allah, bukan untuk batinggi-tinggi di tengah manusia. Ketinggian nang sebenarnya kaina di akhirat. Dengan barandah-randah di sini, kita akan mendapatakan ketinggian di situ. Urang nang di sini handak batinggi-tinggi, arti handak tu cinta, katuju batinggi-tinggi, bukan karena Allah nang maninggiakan. Maka kaina randah di situ kada dapat napa-apa lagi. Jadi jah tadi kalau memang kaya Sayyidina Abu Bakar tadi urang nang mamilih, imbahnya sudah rapat tadi tah, dipilih, diminta, sidin sandiri manolak sebenarnya kada handak, cuma tapaksa banar aja. Nah, lalu katika urang nang manyuruh kita jadi pamimpin, lalu niatan kita pun ini sakadar malaksanaakan hukum Allah, supaya ini sabagai amanah beban mambawa rakyat ini kepada keadaan nang diridhoi oleh Allah, maka rakyatnya mambantu dan nang iyanya Allah manolong malaksanaakan tugas kita tanpa ada oposisi. Nah, kaya itu. Tatapi balain amun saurang aja nang handak mandapatakan, apalagi mandapatakannya dengan segala cara pulang, kada tahu halal haram, asal dapat kadudukan. Imbahnya sudah dapat tadi, bapesta aja lagi merayakan kemenangan. Nah, imbah itu mencari aja lagi, napa lagi nang dicari, ya tadi. Dunia aja pokoknya tuh, harta macam-macamnya lagi nang dikumpulakan, inilah nang tercela. Ini nang jangan ada di hati kita. Ujar Allah Ta'ala di dalam Al-Quran, "Tilkad darul akhiratu naj'aluha lilladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal 'aqibatu lil muttaqin." Artinya firman Allah Ta'ala, bermula negeri akhirat itu Aku jadikan akan dia bagi orang yang tiada berkehendak mereka itu akan ketinggian dan kemegahan di dalam bumi. Akhirat itu, ujar Allah, Aku jadikan gasan orang-orang nang lagi di dunia kada handak batinggi-tinggi. Urang nang waktu di dunia katuju barandah-randah. Di situlah ditinggiakan Allah di akhirat. Adapun pahamannya kabalikannya berarti itu urang nang katuju batinggi-tinggi saurang di hadapan manusia, di tengah-tengah manusia, jangan berharap ketinggian lagi di akhirat kecuali kerendahan dan kehinaan. Jadi kalau kita melihat nang bujur-bujur tinggi di dalam agama itu semata-mata karena orang nang ditinggiakan oleh Allah. Nah, kalau Allah nang maninggiakan karena memang perlu ada pemimpin-pemimpin di dalam agama Islam ini nang harus didangar pandirnya dan diasi pandirnya, nang mereka itu akan membawa keselamatan, itu kada apa-apa, itu ngarannya Allah nang maninggiakan. Bahkan setiap orang nang tinggi-tinggi di dalam agama itu pasti hatinya itu kada handak batinggi-tinggi. Setiap orang nang diangkat oleh Allah, ditinggiakan oleh Allah, itu pasti hatinya katuju rendah. Dan Allah tidak akan mengangkat mulai di dunia aja nang angkatan asli daripada Allah kecuali orang nang hatinya rendah. Tempat nang paling banyak dikunjungi urang di dunia, nang dimuliaakan saduniaan, handak banar ka sana, itu adalah Ka'bah. Ka'bah itu liati aja pian, namun takana di Makkah tah, liati sakaliling, kalau perlu naik ke atas Masjidil Haram dah. Kasutuhnya liati bakuliling, napa kesimpulannya? Ini tanah paling rendah. Model kaya di kawah. Kulilingannya gunung, walaupun wahini banyak sudah gunung diruntuh urang. Paling rendah, itu tanah paling rendah, di situlah diangkat Allah, ditinggiakan Allah. Di situ Allah maandak Ka'bah, bukan di gunung nang tinggi-tinggi. Itu gambarannya banar aja tah. Jadi memang tanahnya itu inya mamilih nang paling rendah. Lalu karena karendahannya itulah ditinggiakan Allah, bukan inya handak batinggi-tinggi. Salah satu gunung nang namanya itu dicantumkan Allah, diabadikan oleh Allah di dalam Al-Quran, ada satu gunung nang bangaran Bukit Judi. Bukit Judi itu adalah tempat mendaratnya kapal Nabi Nuh. Wastawat alal judi wa qila bu'dan lil qaumil zalimin. Itu adalah gunung nang paling halus dan paling rendah di tengah gunung-gunung nang tinggi dan gunung nang ganal. Nang di waktu kapal Nabi Nuh handak mendarat, masing-masing gunung itu berkata, "Aku lebih pantas didarati kapal Nabi Nuh." Satu-satunya nang baucap, "Aku kada bataha didarati oleh kapal Nabi Nuh karena aku lagi halus, randah aku lah." Sakalinya di situlah mendaratnya kapal Nabi Nuh. Nang ditinggiakan Allah itulah di antaranya nah, selain daripada nabi-nabi dan rasul-rasul tuh, itu ada wali-wali Allah ngarannya nang masih terus sampai akhir zaman. Nang tingkatannya macam-macam, ada ngarannya kutub, ada abdal, ada autad, dan lain-lain. Itu urang ditinggiakan Allah di dalam pandangan Allah dan di dalam pandangan malaikat-malaikat, di dalam pandangan orang-orang saleh daripada orang Islam. Apabila mati wali nang paling tinggi, anggaplah ngarannya kutub lah, misalnya banar aja nah. Inya kada tapi tahu jua kita urusan nang pangkat-pangkat di sisi Allah tah. Cuma bandingan pangkat di sisi manusia, anggap jenderal ngarannya nah. Saikung aja tah. Itu akan digantiakan tempatnya itu oleh Allah Ta'ala daripada wali nang di bawahnya. Nang ada beberapa orang itu, misal abdal tadi tuh ada 40 orang, misalnya aja pulang nah. Jaka kaya Mayjen lah pulang tah, jenderalnya mati tah. Saikung ne nang bintang ampat, ada beberapa ikung nang bintang tiga di bawahnya nah, untuk dinaikakan pangkat jadi bintang ampat. Itu nang dipilih oleh Allah daripada seluruh nang bintang tiga tadi atau wali abdal misalnya, itu nang paling tawadu, nang paling kadada ambisi sama sekali untuk menduduki jabatan itu. Jaka kaya imam tu lah, batal. Nah, itu nang dipilih itu musti nang saf pertama untuk saikung naik jadi imam. Kalau imam tuh pasti nang di belakang imam ai langsung maju, ya kalo lah. Nah, cuma itu kalau nang di dalam, di sisi Allah, pangkat-pangkat di sisi Allah kada kaya itu. Dari saf nang pertama itu dilihat Allah nang paling tawadu, nang paling rendah. Nang inya maanggap dirinya paling randah di antara seluruhnya. Jaka inya nomor 40 tuh, aku ni ranking 40. Kada bataha taka anu aku, paling amunnya kada nomor 1 sampai 39, amun aku kada bataha. Sakalinya malah nang itu nang diangkat oleh Allah. Lalu kosong kisahnya nih, sap pertama saikong. Itu akan diangkat Allah nang di sap kedua. Letnan Jenderal nah, jadi maizin. Itu kaya itu pulang, Pak. Itu nang paling tawadu. Kosong pulang saikong, Pak, di sap kedua karena sudah naik ke sap pertama, diambil sap ketiga, Pak. Brigjen. Sampai habis sap terakhir. Kosong, ada saikong di sap terakhir. Diangkatlah urang awam menjadi wali Allah Ta'ala. Asalnya belum jadi wali. Nah, pada dasar pemilihan Allah di antara orang-orang awam sama orang awam nang saleh pang maksudnya tuh, amun nang masih maksiat kadanya mau pang Tuhan maulah. Itu hatinya tawadu, nang di dalam istilah tasawuf itu disebut khumul. Dan khumulnya ini bukan karena barandah-randah supaya diangkat tinggi, kada. Dasar kadada minat sama sekali, kadada sama sekali nang ngaran hubbul jah. Nah, jadi kesimpulannya, buangi itu keinginan handak batinggi-tinggi di tengah manusia. Amun handak tinggi jua di sisi Allah. Dan di sisi Allah tuh kaina kelihatannya di akhirat, bahkan kita disuruh berlomba-lomba untuk mencari ketinggian di sisi Allah. Fastabiqul khairat, famisli hadza falyatanafasil mutanafisun. Itu di Quran banyak banar suruhan supaya berlomba-lomba cari ketinggian-ketinggian di sisi Allah. Bukan batinggi-tinggi sesama manusia. Dan nang tinggi sebenarnya adalah orang nang ditinggiakan oleh Allah. Dipadahakan tadi, bermula negeri akhirat itu aku jadikan akan dia bagi orang yang tiada berkehendak mereka itu akan ketinggian dan kemegahan di dalam bumi, dan tiada berkehendak ia membinasakan akan orang di dalam bumi. An, kada nang handak bilanya kada maasi lawan aku, awas. Katuju menjatuhakan orang, mencalakaakan orang. Jadi ulun tadi hanyar mendangar berita, membaca ada berita tadi, calon presiden negara manakah ditimbak orang, ya kan? Saingan nih, saingan cagar calon presiden dah, cuma dianggap saingan berat nih, timbak aja sudah badahulu. Marusak ngarannya, fasad ngarannya ta. Membuat kerusakan di muka bumi, kebinasaan orang lain karena keinginan untuk berkuasa tadi. Dan surga itu bagi orang yang takut akan Allah Ta'ala. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, itu Quran tadi sudah sabuting dah. Tilkad darul akhirah naj'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Itu Quran. Lalu di dalam hadis Nabi pulang, ujar Nabi, hubbul mali wal jahi. Nah, dua macam kalau telah, nang pasal nang kalima lawan nang pasal nang kaanam ini nah. Yumbitanin nifaqa fil qalbi kama yumbitul ma'u al baqla. Artinya bermula kasih akan harta dan kemegahan itu. Nah, jadi dua macam ini nah. Harta nang dikatujui, berkuasa jua ngarannya cuma atas benda mati supaya kawa memerintah harta, menggunaakannya sesuai tujuan nafsu kita. Kada puas dengan harta, tambahi pulang supaya kita kawa menguasai manusia, berada di atas urang, lalu dihormati urang, didangar urang, pandir kita dan dituruti urang, baik dengan sadar atau dengan terpaksa. Itu nang dicari di dalam hidup. Bila ada dua macam itu di dalam hati kita, hubbul mal dan hubbul jah, ujar Nabi, menumbuhkan keduanya itu akan munafik di dalam hati seperti menumbuhkan air akan sayur-sayuran. Sama dengan munafik jadinya, kaitu haja, ringkasakan haja dah, jangan tapi terlalu panjang-panjang lagi. Lakas banar, ujar Nabi, lakas banar jadi urang munafik. Dua akhlak itu menumbuhkan sifat munafik di dalam hati sebagaimana air menumbuhkan sayur-sayuran. Sayur-sayuran tu pian tasarah haja, bigi bayam kah, bigi waluh kah, siram, liati berapa waktu tumbuh. Amun handak tahu haja kaini nang nyaman dah. Ada ngarannya bigi, napa jar ulun samalam? Bigi kacang hijau. Bigi kacang hijau, ya lah. Itu amunnya di pasar, di toko-toko di pasar tah, itu sabulan 2 bulan tatap ai barada di karung ngarannya kacang hijau. Cuma pian tukar sakilo, saon kah? Imbah itu randam di banyu. Siang harinya pariksa, napa habar? Ampih, kadada lagi bigi kacang hijau, nang ada kacambah. Itu artinya cepatnya banyu itu menumbuhkan bigi menjadi sayur. Kaya itulah hubbul mal dan hubbul jah, apabila sudah ada di hati manusia, itu berubah jadi munafik dalam satu malam. Arti munafik itu lain nang dipandir, lain nang di hati, lain nang dinampakakan, lain nang di dalam, lain nang diucapkan, lain nang dituju. Ada udang di balik batu setiap perbuatan, setiap gerakan. Kada pernah bujur harus lagi. Pandir karamput kada bapikir lagi, manyalahi janji tarus manarus gawian, amanah kada pernah tapikir lagi dilaksanaakan dengan sampurna. Itu arti munafik. Walaupun kita kada boleh jahat sangka lawan penguasa, karena boleh jadi inya kada cinta. Karena ini bukan kekuasaannya, tetapi cintanya nang dipermasalahkan. Cinta lawan harta, cinta lawan kekuasaan, bahkan harta itu menjadi alat untuk mendapatkan kekuasaan. Kawalah wayah ini mendapatakan kekuasaan tanpa harus keluar lawan harta? Jawabannya dedehdepan. Tanpa dana sesen pun untuk mendapatkan kekuasaan, kada kawa. Makanya nih KPU sedang menyusun peraturan cara parpol untuk mendapatkan dana menghadapi kampanye 2013. Mesti badana, maka bilanya dana, danawa, danau, Sayyidina Abu Bakar bahari jadi khalifah, berapa sidin habis duit? Kada ada tadangar baduduitan. Ulun nah kada tahu sama sakali. Imbah itu Sayyidina Umar pulang mangganti, berapa sidin habis gasan kampanye? Sayyidina Utsman pang, berapa mancetak baliho, baju kaos, macam-macam. Ini angkatan Allah Ta'ala. Amunnya kaya itu ja nyata ai kalah. Nah, ini tadi ada kita mencari nang indallah. Indallah khairun wa abqa. Ya, kada kawa ini babnya takana kita nih, bab tasawuf. Ya, kada pang, kita kada boleh jahat sangka lawan urang, sakali lagi lah, kita jangan jahat sangka lawan urang kaya itu. An, cuman nang penting tahu nang bujur dahulu, kaya itu aja tah. Tahu nang bujur kaya ini, ini hukum Allah Ta'ala, ilmu nang datang dari Allah, ilmu nang disampaiakan Rasulullah. Parlu kita tahu. Walau dunia, misal tu dunia tu salah barataan, tatap kita parlu tahu nang bujur kaya apa. Walau ilmu itu misalnya kadada nang mamakainya lagi saduniaan, tatap ilmu tu kada pernah berubah. Kebenaran kada pernah berubah maikuti zaman. An, walaupun ujar Nabi, "La yazalu ta'ifatun min ummati zahirina 'alal haq hatta ya'tiya wa'dullah." Akan tetap ada sekelompok daripada umatku nang mereka itu tahu kebenaran dan berpegang kepada kebenaran sampai hari kiamat. Kada perduli kaya apapun rusaknya dunia, inya kada umpat, kada tapangaruh karena inya tahu nang bujur kaya ini dan inya menjalani nang bujur. Contohnya tadi, inya kada handak umpatan hubbul mal, kada handak umpatan hubbul jah. Amunnya handak mencari kemuliaan jua, dicarinya kemuliaan nang di sisi Allah. Tasarah Allah Ta'ala aja lagi, wayah apa manampakakannya, antah mulai di dunia dinampakakan Allah. Seperti para wali-wali Allah Ta'ala itu, nang inya itu lebih besar wibawanya, kekuasaannya daripada pemerintah. Karena urang nang mandangar bujur-bujur pandirnya dan maasi, kada kawa dihitung lagi. Dan dengan kesadaran. Ada nang ini dengan ketakutanan banar aja. Bahkan ketika hilang jabatannya, badarak urang menyasah, gasan malincai banar aja. Iya, nang kada tapi wani beparak di lawan masyarakatnya lagi, padahal asalnya panguasa. Imunnya sudah ampih, hilang. Takamana kah? Kanapa nah? Iya pang, kaitu pang tadi tah. Takutan kalu pina dilincai urang. Kakuasaannya kada lagi, kada sadar ta bahwa nang maninggiakan tu bukan inya, tetapi jabatan nang tinggi, bukan diri saurang. Kan balain kalu nang angkatan Allah Ta'ala, mulai hidup sudah dihurmati urang, dicintai urang, disasah urang dengan untuk maambil barkatnya, dimuliaakan urang, didangar dan diasi urang, dicatat urang pandirnya, diulang-ulang urang, dimutalahi pulang untuk diamalakan sampai ka mati. Ya tu diparaki urang aja kuburnya untuk tabarruk. Sampai kaina di akhirat inya akan mamimpin bawahan-bawahannya itu dengan syafaatnya masuk ke dalam surga. Itu nang di sisi Allah. Ini nang asli. Ada nang kakuasaan-kakuasaan nang lain tadi imitasi. Berkilau pahadangan kita dapat jabatan. Sesudah itu hilang, kembali kepada aslinya. Dan bahkan apabila kita kada bujur melaksanakan hukum Allah, dua tuntutan nang berat. Pertama, daripada urang nang asal kita karasi, mereka menghadapi kita dengan kebencian, minimal inya kada menghormati lagi sama sekali. Nang kadua, tanggung jawab nang berat di sisi Allah. Dan walaupun amunnya bisa tadi, nang karena kada kahandak inya kaya Sayyidina Abu Bakar tadi, lalu minta tulungi pulang lawan masyarakatnya dan lawan Allah untuk melaksanakan hukum Allah, menjadi imamun adilun ngarannya, pemimpin nang adil, memang itu adalah kemuliaan nang luar biasa tingginya di sisi Allah. Nah, sudah, Qur'annya sudah, hadisnya sudah. Lalu ujar Imam Ghazali pulang, ini perkataan ulama, perkataan wali Allah Ta'ala. Ujar Imam Ghazali, kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, "I'lam annal jaha intisyarus siti wa huwa mazmumun illa liman syahharahu Allahu ta'ala linasyri dinihi wa dunya." Ujar Imam Ghazali, artinya ketahui olehmu bahwa jah itu yaitu masyhur sebutannya pada orang banyak. Artinya dirinya itu dikenal oleh orang banyak. Orang banyak itulah nang disebut dengan bawahannya tadi. Mereka memandang inya dengan belungak ke atas karena inya sebagai pimpinan mereka, kepala mereka itu, penguasa mereka itu di bidang apapun. Dan yaitu dicela oleh syara. Apabila kita cinta nang kaya itu, katuju kaya itu, dan kita mencari-cari itu di dalam kehidupan, itu tercela. Allah nang mencela, Rasulullah nang mencela. Melainkan bagi seorang yang dimasyhurkan akan dia oleh Allah Ta'ala. Nah, nang kada tercela di dunia ini nah, ada baisian jah, tapi kada tercela, itu karena Allah nang memasyhurkannya. Artinya ditinggiakan Allah derajat, sekali lagi bukan awak, daripada orang-orang nang sezaman lawan inya, orang-orang nang berada di sekeliling inya, inya dilabihakan Allah di hati manusia. Sehingga orang memandang inya kada sama lawan aku, orang itu lebih tinggi daripada aku. Aku perlu baparak dan tunduk lawan orang itu. Nah, ini Allah nang maninggiakan, kadada kampanye napa-apa, Kadada pamilihan apa-apa. Tapi tahu-tahu keadaannya kaya itu sudah. Jadi pamimpin spiritual ngarannya di tengah masyarakat. Itu Allah nang baulah. Buktinya banyak orang-orang nang handak maorbit-orbitakan dengan segala cara, kada pernah kawa awet. Karena bila inya kada angkatan Allah Ta'ala, pasti berakhir. Amun nang Allah Ta'ala, kadada nang kawa marubahnya. La tabdila li kalimatillah. Adalah nang kawa marubah? Kada kawa. Allah memadahkan sudah, la tabdila li kalimatillah. Dzalika huwal fauzul azim. Amunnya sudah Allah nang maangkat, itulah nang bujur, itu nang ngaran al-fauzul azim. Ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Lahumul busyra fil hayati dunya wa fil akhirah. La tabdila li kalimatillah. Dzalika huwal fauzul azim. Itu ngaran jah nang bujur. Melainkan bagi seorang yang dimasyhurkan akan dia oleh Allah Ta'ala karena masyhur, karena memasyhurkan agama dan dunianya. Di Jawa Timur aja lah, nya ulun mandangar kebetulan di Jawa Timur aja nang bapandir tadi tuh, wakil gubernur Jawa Timur. Siapa ngaran sidin tah? Gus Ipul. Nah, ujar Gus Ipul, nah, Jawa Timur ini wisata nang paling maju adalah wisata religi. Ujar kaya itu, kalah tampat-tampat wisata nang lain. Artinya jaka misal 10 juta tah urang nang berwisata ka Jawa Timur tah, itu paling-paling sajuta aja ka tampat-tampat wisata, nang 9 jutanya itu ka kubur wali-wali nang ada di Jawa Timur. Han, mulai nang wali lima ditambah habib-habib nang lain nang bakaramat di Jawa Timur tah. Itu ujar Gus Ipul. Kada percaya, takuni saurang. Gus Ipul waktu haulan di Guru Bangil tah sambutannya. Han, jadi kalah tah. Ya ulun kada tahu jua pang di mana-mana kah tempat wisata. Ya misalnya ada pantai, ada gunung, ada guha, macam-macam ai kalo lah. Han, ada kabun binatang, macam-macam ai lagi tah. Jatim Park ngarannya di situ ada. Selekta, apa-apa lagi, ada kebun apel di Malang, macam-macam ai lagi tuh lah. Itu ditotalakan tuh, itu sedikit banar dibanding lawan orang nang ka Sunan Ampel, orang nang ka Sunan Gresik, Maulana Malik Ibrahim, orang nang ka Habib Abu Bakar Gresik, ka Sunan Giri, Sunan Bonang, Sunan Derajat, ka Bangil tadi, ka Pasuruan, Kiai, ka Bangkalan, Kiai Khalil, Kiai Hamid Pasuruan, Habib Saleh Tanggul Jambar, itu kada kawa dikisahakan lagi tah. Han, artinya nih kam jah nih, ini nang jah ngarannya. Ini jah nang sabenar-benar jah, nang di sisi Allah tah. Kanapa maka barabut nang risikonya ganal banar, risiko di dunia saling ganalan, lah di akhirat lebih besar lagi tanggung jawabnya, maka dirabut-rabutakan lah. Aturannya barabut baundur. Nah, tetapi memang harus ada tadi tah. Nah, cuma aturannya apabila Allah nang mahandaki, artinya Allah nang maangkat, masyarakat nang mamilih tanpa harus kita ambisi. Nah, di satu organisasi aja tah. Nah, misalnya aja sambahyang aja kita nah berjamaah harus ada nang jadi imam. Kada pang saurang nang tasaddur, kada, cuma urang maanggap kita paling bagus bacaan, disuruh urang, sudah ai, bismillahirrahmanirrahim. Nah, itu pun harus dengan hati nang tawadu. Boleh jadi ditarima sambahyang kami berjamaah ini bukan karena aku, tetapi karena jamaah, karena makmum. Amun aku ni banyak dosa, kaka itu makalahan apabila kita jadi pamimpin di dalam sambahyang lah. Itu karena bukan kita nang bakahandak, kaya itu makalahan, Pak. Kan sampai seterusnya, sampai seterusnya aja. Jadi panitia masjidnya di sekolahan kaitu jua tuh. Jadi wali kelas, jadi pimpinan pondok, kaya itu aja tuh, sama aja tuh. Di masyarakat, jadi RT, jadi RW, macam-macam ai. Setiap organisasi ada kepengurusannya. Nah, tetapi apabila kita dipilih urang, lalu kita merasa diri kita memang ada beisian kemampuan, maka tarimalah dengan bismillah, dengan niatan mudahan jadi kebaikan. Jangan tujuan handak berkuasa kepada manusia. Walaupun menghindar itu lebih selamat, terutama ketika kita ragu-ragu sanggup atau kada, da' ma yaribuka ila ma la yaribuka. Nyaman di bawah, kada betah gugur. Ayo, amun sudah di bawah, ke mana lagi gugurnya? Kada ada gugur lagi. Nang gugur ni nang di atas. Jadi ketua umum, jadi presiden yang ngarannya ya Allah ini nah. Nah, dapatnya KPK bermasalah kita. Ngalih banar. Inya banyak nang hiri-hiri dengki, tarus maawasi kita. Bila inya kita gugur, besurak inya, itu nang ngaran syamatatil a'da tah. Kan amun nang sudah di bawahnya, kadada nang manyuraki lagi. Cuma nang iyanya sakali lagi ni hati, ni lah, ni hati. Nang kita bicarakan ni hati. Bukan zahir, masalah zahir tu masing-masing aja sudah, wallahu a'lam. Bahkan seandainya orang kaya Nabi Yusuf alaihissalam dah baucap lawan raja, ulah ulun jadi bendahara, itu biar aja inya sidin ada niatnya nang bujur, itu kada urusan kita. Cuma kita bararasa ai lagi tah. Inya ada nang kaya itu tuh, dan itu dibulihakan kadang-kadang. Cuma itu masalah hatinya tatap kaya itu tuh, ada masalah, ada kemampuan, ada niat untuk menyelamatakan dan tulus karena Allah. Ini nah, cagar bencana. 7 tahun cagarnya nih bencana, kelaparan. Dan ini harus ada nang tampil untuk menyelamatakan. Lalu sidin mempunyai kemampuan, lalu datang lawan raja, "Wahai raja, ulah ulun menjadi Bulog, Menteri Pertanian, Perkebunan, Industri." Bulih aja, bulih aja, minta jabatan gin bulih, asal bujur tapi nya entah. Dirarasai lagi ini hubbul jah kah dasarnya atau karena Allah kah? Nah, amunnya sudah bujur tadi, ayo. Bilanya kada bujur, jangan. Ragu-ragu, lebih baik kembali. Kan, insya Allah nyaman aja tah permasalahannya nih, asal jangan, ya, jangan lawan emosi lah menanggapi pandiran ulun, inya lawan emosi tadi ngalih ai. Ini bila sudah emosi kada normal lagi kita berpikir, ya lah, dengan tenang, insya Allah tuh nang ulun sampaiakan ini hak ngarannya nah. Nang ulun sampaiakan ini bujur, ilmu nang sedang ulun bicarakan ini nur nang akan menerangi hati kita. Melainkan seorang yang dimasyhurkan akan dia oleh Allah Ta'ala karena memasyhurkan agamanya dan dunianya. Dan kata Sayyidina Ali ibnu Abi Thalib radhiyallahu anhu, "Tadhallal wala tasyhar, wala tarfa' syakhsaka lituzkara bi'ilmin wala ghairih, waktum, wasmut." Waktatim kah dah? "Wasmut taslam. Tasurru, tusirru, tasurru, tasurrul abrara wa tughidhul fujjara." Ini nasihat Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Ujar sidin, artinya, hinakan akan dirimu. Arti hinakan akan dirimu, randahakan diri kita. Biasaakan, biarakan aja untuk merasa diri kita itu randah. Kada perlu kita beisian betinggi-tinggi pada orang, karena asli sifat kita kaya itu. Sifat kita nang asli kaya itu. Waktu kita keluar dari dalam parut, kita kadada beisian jabatan apa-apa. Dan ketika kita masuk ke dalam kubur pulang, kadada lagi jabatan apapun. Kada tapakai. Biar bintang barapa baisian, titel barapa baisian, jabatan barapa baisian, bintang jasa barapa baisian, sabuting kadada bermanfaat di hadapan Mungkar Nakir. Kalau ai misalnya tah dipakai baju seragam tadi dengan pangkat-pangkat nang di bahu, oh, jar Mungkar Nakir, "Hormat, Komandan." Nah, ada mau atau bepadah ngaran, aku profesor, doktor, insinyur, doktorandus, macam-macam jabatan nih. Tital dipadahakan lawan Mungkar Nakir, dikipayakannya Mungkar Nakir, aku kada penting. Nang penting siapapun ikam, jawab pertanyaanku, man rabbuka, wa man nabiyuka, tital kada masalah. Bilanya kada dapat, kucatok. Adalah bermanfaat. Belum sampai Mungkar Nakir lawan Izrail aja tuh sudah kada kawa menolong lagi, apapun jabatan kita, apapun tital kita, apapun kehormatan kita. Nah, jadi kita kembali kepada asal aja sudah nih, kita nih hamba. Sebuting itu aja, kita nih hamba Allah, mun handak batital jua tah. Tinggal kaya apa supaya kita bujur jadi hamba Allah di dalam pandangan Allah. Lalu kita mulia di sisi Allah, itu aja nang dicari. Hina di hadapan manusia kada lawas jua. Kaina nang mahinaakan mati, nang dihinaakan cagar mati jua. Di situlah katahuan siapa nang sebenarnya mulia. Artinya, hinakan akan dirimu dan jangan engkau masyhurkan dan jangan engkau angkat dirimu supaya disebut oleh orang dengan mempunyai ilmu dan lainnya. Dan sunyikan olehmu akan dirimu dan pengetahuanmu, dan diam engkau. Dan walau baisian ilmu nang banyak sekalipun tu kada usah batampil-tampil supaya urang tahu aku alim, aku banyak. Apalagi misal kada alim jua. Lalu handak masyhur, handak dihormati urang dengan alim, padahal marasa aja. Jaka mambaca kitab kada bisa jua lagi. Mambacanya aja tu kada bisa, apalagi mamahamnya. Balum mamakainya pulang, balum marasaakan hasil daripada nang dipakainya tah. Dan diam engkau, niscaya sejahtera engkau. Nah, amunnya kawa nih maasi, salamat am kita. An, jadi seandainya tadi Allah handak memuliakan, itu urusan Allah tanpa kita nang mahandaki. Bilanya Allah nang maangkat, ditolongnya. Bilanya kita saurang nang batinggi-tinggi, dibiarakannya. Dan bilanya Allah mambiarakan, niscaya jatuh. Semakin tinggi naiknya, makin sakit jatuhnya. Nah, minimal kena jatuhnya di dalam kubur. Hanyar merasa. Niscaya sejahtera engkau daripada kajahatan, lagi menyukakan akan segala orang yang soleh dan menyakitkan hati orang yang fasik. Nah, karena kaya itulah nang dikatujui oleh orang-orang soleh tah. Katuju malihat mereka tawadu, katuju jua lawan orang nang tawadu. Orang soleh itu katuju napa nang dikatujui oleh Allah. Allah katuju cinta lawan orang nang marandahakan, Allah kada katuju lawan orang nang sombong, orang nang batinggi-tinggi, maka kita pun seharusnya umpat kaya itu jua. Wallahu a'lam.